بسم الله الرحمن الرحيم. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di channel Muhammad Rizal. Alhamdulillah, selamat Hari Raya Idul Fitri bagi teman-teman. Mohon maaf lahir dan batin. Di video kali ini kita akan merakit sebuah komputer, di mana perakitan kali ini spesial akan kami persembahkan untuk saudara kami Muslim di Palestina sebagai dukungan, karena yang kita tahu bahwa akhir-akhir Ramadan kemarin, bahkan sampai saat detik ini, tentara Zionis Israel masih tetap saja melakukan tindakan-tindakan zolim terhadap kaum muslimin, khususnya di area Masjid Al-Aqsa dan juga area Gaza. Maka dari itu, kami berinisiatif untuk merakit sebuah komputer bertemakan Palestina. Dan insya Allah rencananya kami akan jual komputer ini, akan kami post di grup WhatsApp, Facebook, dan juga Instagram. Kemudian keuntungannya akan kami donasikan ke Palestina melalui akun Aksi Cepat Tanggap Indonesia atau ACT Indonesia. Oleh karena itu, mohon dukungan dari teman-teman untuk share video ini sebanyak-banyaknya agar kita semua sama-sama mengambil andil dalam berbuat kebaikan dan sama-sama kita mendukung Palestina sesuai dengan kemampuan kita ya. Baik, mari kita mulai rakit komputernya. Bismillahirrahmanirrahim. A blinding flash of white light lit up the sky over Gaza tonight. People running for cover, not knowing whether they're dead or alive. They came with their tanks and their planes, with ravaging fiery flames, and nothing remains, just a voice rising up in the smoky haze. We will not go down in the night without a fight. You can burn up our mosques and our homes and our schools, but our spirit will never die. We will not go down in Gaza tonight. Women and children alike, murdered and massacred night after night, while the so-called leaders of countries afar debated on who's wrong or right. But their powerless words were in vain, and the bombs fell down like acid rain. But through the tears and the blood and the pain, you could still hear that voice through the smoky haze. We will not go down in the night without a fight. You can burn up our mosques and our homes and our schools, but our spirit will never die. We will not go down in Gaza tonight. Spirit will never die. We will not go down in the night without a fight. We will not
inside tonight. Ya, alhamdulillah teman-teman, perakitan kita kali ini sudah selesai. Teman-teman bisa lihat di hadapan teman-teman sudah ada komputernya bertemakan bendera Palestina. Di sini ada warna merah, hijau, di tengah-tengah putih, dan juga di atas itu hitam. Untuk spesifikasi dari komputer ini, teman-teman bisa lihat di tabel berikut. Baik teman-teman, sebagai penutup, saya ingin mengajak teman-teman untuk menyiapkan dukungan terbaik bagi saudara kita di Palestina. Apabila kita belum dapat membantu secara fisik, setidaknya kita bantu melalui harta atau bahkan doa sekalipun, insya Allah akan sangat membantu. Dan juga mari kita tentukan di mana kita berpihak. Sebagaimana kisah seekor burung pipit yang membawa setetes air untuk membantu memadamkan api yang membakar Nabi Ibrahim, memang tidak mungkin api itu akan padam, tapi Allah melihat di mana burung pipit itu berpihak. Maka dari itu, mari sama-sama kita dukung saudara kita di Palestina. Bagi teman-teman yang juga ingin berdonasi, silakan kunjungi website ACT Aksi Cepat Tanggap Indonesia atau kunjungi Instagramnya di @ACT4Humanity. Linknya insya Allah saya akan tampilkan di kolom description. Akhir kata, terima kasih telah menonton video ini. Semoga bermanfaat. Silahkan teman-teman share video ini sebanyak-banyaknya. Mohon maaf atas segala kekurangan. Saya tutup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.